Un felis anochi, Shonan, i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Masha kontentu di ta i atrobe huntu ku bosan e biaha aki pa nos reprodusí algun imágen ku nos a kapta resientemente na Boneiru den nos mas resiente bishita na nos dushi isla di Boneiru. Nos isla ruman Ke ke tu bai nos ta sigui yama ruman independiente di tur e kambionan ku ta tin, independientemente di tur e desaroyonan a base di e struktura statal, e kambionan polítiko, struktural ku Boneiru a duna, e parti sigur familiar, e parti afektivo ta keda. E ta ei i sigur nos ta keda den bon kontakto ku tur nos amigunan na Boneiru for di momento ku nos ta yega na aeropuerto Flamingo. Te na e momento ku nos ta bolbe yega na aeropuerto pa bini bek, e manifestashonnan di afekto ta ei, e manifestashonnan di kariño ta ei, i mi ke gradisí esei na henter pueblo di Boneiru, na tur nos amigunan ku nos a laga atras dia ku nos a bai fo'i Boneiru òf nos a bin Kòrsou. Pero e afekto a keda i nos tin ku gradisí esei pasobra tempu ta pasa, kisas kabeinan ta kai, algun ta bira shinishi, Pero nos ta keda den bon kontakto ku otro i den afekto ku otro, i esei pa mi ta mas importante. Nos a kumpli ku un labor, nos a kumpli ku un mishon na Boneiru i esei a a pone ku nos a keda, nos a keda bon rekordá i i nos ta keda ku masha hopi afekto pa Boneiru. Esei ta tin di aber ku un bishita ku nos a realisá e fin di siman resiente. I un dje kosnan ku pa nos ta un motibu di satisfakshon, ku kisas ta digno di un análisis, kisas di esnan ku por hasié, pasobra no ta ami kisas ta e persona mas indiká pa hasi un análisis asina. Dikon? Pasobra ta un análisis ku ta rekerí e análisis polítiko, e análisis ekonómiko i finansiero, i for di diferente ángulo nos tin ku mira loke ta pasando na Boneiru. Di un banda, ku tur rason, tin un grupo di hende na Boneiru ku mi no por bisa si e ta un grupo minoritario òf e ta un grupo mayoritario, es desir, representativo di pueblo di Boneiru, pero su komportashon, su punto di bista nos ta konsider'é legítimo. Den e sentido ku nan ta boga pa un spesie di di mi no sa si yam'el autonomia o independencia, ora cu nan ta eleva nan grito di nos ke Boneiru bek. En todo caso, mi no sa si e parti ta pesey mi ta bisa, esun cu mester haci analisis, mester ta un analisis real y profundo pa nos por bisa si e posicionamento aki di e grupo cu ke Boneiru bek, aunke ayera un hende a bisa, un boneriano a bisa na Boneiru anteayera, Ki dia Boneiru tabata di nos? Pa nos bisa ku nos ke Boneiru bèk. Si nunka e tabata di nos. Asina un boneriano a bisa. Awor, e tin rason, e no tin rason? Mi no sa. El a, el a duna di konosé su punto di vista hurídikamente papiando, no? Pero atrobe mi ta bisa, ta p'esei e análisis, si akaso e ta bin na remarke, si akaso e ta, e ta tuma lugá, e mester ser hasí ku diferente bril i sigur pa persona ku por duna un análisis en bèrdat basá riba argumentashon real. Kiko ta pasa? Afektivamente, sentimentalmente, si nos por bisa asina, hopi hende ta pensa ku nan a pèrdè Boneiru. Otro hende, manera e persona ku a bisa mi esei anteyera, el a bisa ku e no a pèrdè nada pasobra nunka e tabata di dje. Paso semper kon ku bai bin te dia djawe nos territorionan ta bou di e dominio di Hulanda di un manera of otro. Loke si mi por bisa pa mi no drenta den diskushon ta ku gran parti di e hendenan ku mi a papia ku nan ta satisfecho pa loke ta tumando lugá na Boneiru ku su remarkenan aki aya di sierto aspektonan ku kisas nan ta konsiderá ku tin un grupo di hulandes europeo ku kisas ta hasi di mas, un grupo masha chikitu, i i pero ku poko poko nan a bin ta komprondé ku e kos no ta manera nan ta pensa. Atrobe mi ta ripití manera lora loke m'a tende, m'a kombersá ku masha hopi hende di diferente edat, di diferente sektor na Boneiru i esei ta e impreshon ku mi a haña. I mi ta ripití tal kual manera el a ser bisá. Di otro banda, m'a kombersá ku algun polítiko, e polítikonan ta bisa ku tambe, independiente ku tin posishonamentonan ku hopi biaha ta trese frikshon, tòg ta un kuestion di diálogo i ta un kuestion di kombersá di un manera madurá i adulto kon e kosnan mester tuma lugá. Echo ta ku pueblo di Boneiru a skohe mediante un referèndum pa un situashon ku e ta reinando awendia. Esei ta loke e boneriano ta biba dia pa dia. Loke si nos por a ripará ta un desaroyo masha masha grandi. Akinan gobièrnu di Boneiru mester para riba e mantenshon di e reglanan pa e bon gobernashon, pero tambe pa e e boneriano haña loke e mester haña, su rèspèt. Meskos ku mi a komprondé ku por ehèmpel riba pago di belasting a bin ku awendia tur hende ta paga belasting na Boneiru, pero i si no ta asina e medida ta kai mesora outomátikamente. Pero di otro un banda mi ta suponé ku tambe e boneriano mester haña loke e mester haña di un manera per dirèkt, manera nan ta bisa. E ora ei e kos ta bira sam sam, no? Sin embargo, nos a tuma nota di un desaroyo di konstrukshon sumamente grandi, pero mi ta papiando sumamente grandi, no ku tin tres kas aki, un hotel aya, no, no. Desaroyonan manera por ehèmpel Bonaire Resort ta algu inkreiblemente grandi, e ta den e sektor di Belnem i atrobe e ta algu sumamente grandi loke ta tumando luga einan i ainda e no ta kla. Masha hopi kamber di hotel, mi ta kere ku ta doshent tantu kamber di hotel, komo kiera ku nos a bai den un wikènt pa graba diferente kos, nos no por a logra hasi den detaye e entrevistanan manera nos tabata ke pa hasiele, di tal forma ku nos por a haña detaye di kuantu kamber, kuantu kupo di trabou, por ehèmpel, un hotel asi tin pa e área di konstrukshon plus pa una bes ku e hotel ta kla. Pero tin masha hopi desaroyonan turístiko tumando lugá, e haf nobo sumamente grandi, nan ta importando santu paso santu no tin, anto e santu a kaba bolbe trese mas pasobra no tin santu sufisiente pa konstrukshon, e desaroyonan di kas di nivel masha haltu en grandi, lokual sigur ta mará na pago di belasting, na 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 diferente otro aporte pa ekonomia, ora ku nos ta papia di desaroyonan di bibienda di e magnitut ei, masha hopi turista sigur, tantu di krusero, masha hopi avion, tin diferente liña ta baha pa dia na Boneiru, diferente avionnan grandi i chikí ta trese turistanan na granel tur dia. Atrobe mi tin ku bisa ku nos a regresá Kòrsou ku un satisfakshon masha masha grandi di bira kon Boneiru su desaroyo ta tumando lugá. Trùknan aki, trùknan aya, anyhow, restaurantnan di tur sorto. Ta tin masha hopi evento tambe tumando lugá. E envolvimento di e komunidat di Boneiru ku tur e kulturanan ku ta kompartiendo bida na Boneiru, e ta algu sumamente great. Mi tin ku bisa ku m'a bin ku un un impreshon hopi positivo. Atrobe tin, por ehempel, merkado di renta kar masha hopi. E e e kapasidat, e kantidat di di outo ku tin na Boneiru pa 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 hür, e kantidat di renta kar, no solamente di kompania, pero e volumen di outo di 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 hür ku ta ke men i di akuerdo ku e tipo di merkado turístiko ku nan ta risibiendo, e tipo di turista ku nan ta resibiendo anto sorry ta merkado ku ta rekerí un renovashon konstant di e flota di outo lokual nos por a ripará ku tin outonan kantidat di outonan kasi nobo na benta pa renobá flota di outo di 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 hür e e ta inkreibel e manera atrobe no ku mi ta partisipando di un manera aktivo den un òf otro inklinashon. Mi no ta komparando, mi no ta bisando esei nos tin ku hasi na Kòrsou, esei ta e mihó. No, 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 no. Ami simplemente mi ta relatando loke mi a mira na Boneiru. Awo esei ta Boneiru. Nos ta otro i nos ta keda otro i nos tin ku wak kon nos ta regla nos asuntunan aki riba. Pero loke mi ke pa bosnan tin un idea di loke ta tumando lugá aya na Boneiru. Awo e parti por ehèmpel ku kual m'a habri nos kombersashon ku tin un grupo en bèrdat ku ta konsiderá ku nan a pèrdè hopi libertat pa nos bis'el asina, libertat di aktuashon, libertat di akshon pa sierto kos. A bin òrdu riba diferente tereno, m'a komprondé ku e parti di salubridat tambe ta kanando masha bon. En fin, mi no atrobe, mi ta relatando loke m'a tende i loke m'a mira. Awor ta p'esei, kisas tur esei tin su preis, tambe tin. Esei tambe tin, tin un preis. Anto e preis ei ku kisas mi no a haña den un tempu asina kòrtiku, Hende sufisiente pa mi kombersá ku profundidat, ku kapasidat di análisis, pa nos papia riba loke e otro un banda di medaya ta nifiká, tur e bondades ku nos a mira ku Boneiru ta ofresiendo awendia, ta p'esei mi a bisa ku e ta rekerí di un análisis di un persona ku kisas por mira e totalidat, e universo di kosnan ku ta pasando, paso tin hopi kos bon tumando lugá, pero kisas pa hopi hende Tin kosnan menos bon tambe tumando luga. Anto, komo kiera ku mi no a bai ku e intenshon ei, a bai pa hasi un kos kompletamente otro, tòg mi ta kere ku bale la pena pa pa nos analisá debidamente i nos ta komprometé ku pueblo di Boneiru i ku pueblo di Kòrsou pa nos trese informashon ku nos lo bai Boneiru bèk pa nos realisá un serie di programa ku por duda no ku por duna nos mas un un vision mas profundo di loke realmente e pueblo di Boneiru ta sinti den nan kurason en konekshon ku loke ta pasando. Nos ta bisa si ku nos por a mira karanan kontentu, hende felis, hende ku ta disfrutando di loke Boneiru tin pa ofresé awendia, hopi kupo di trabou, nan ta no tin hende pa traha, nan ta no tin hende pa traha den konstrukshon, nan ta nan ta tresiendo hende di diferente kaminda pasobra e konstrukshon ta asina tantu ku nan no tin hende pa traha, i asina aki riba diferente otro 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 merkado, por ehèmpel e merkado di hotel, etsetera etsetera, ku falta hende pa traha. Nos a komprondé ku ya e poblashon di Boneiru ta aserkando 20.000 hende, mas sali for Boneiru na aña 2000, lagando atras un poblashon si mi ta era di mas o menos 14.000 i algu, awendia ta 20.000 persona kasi ta biba na Boneiru i tambe nos kier a bai bek pa nos kombersá ku señor Maurice Adriaans pa nos kombersá kuné tokante di kon e sifrasnan di turismo ta awendia komparativamente ku e momento ku el a yega na e posishon. No tin duda ku señor Maurice Adriaans ta un persona masha kerí na Boneiru, masha stimá na Boneiru i su trabou ta un trabou sumamente bon aseptá i rekonosé pa e manera kon el a duna e aporte na e kresementu di e merkado turístiko, e kresementu di e produkto turístiko pero tambe e oumento di liñanan di aviashon su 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 wood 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 ku e ta ku e ta publiká kada bia a duna resultado. Nos ta tin oportunidat di topa señor Adriaanse riba kaya kaminda nos a kombersá kuné a propósito di e Taste of Bonaire ku a tuma lugá djadumingu tras di lomba i el a duna nos un briefing den purá den un sorpresa un entrevista sorpresa Como kiera cu nos haña el den curason di di Kralendijk eh, compartiendo cu e publico cu a asisti na e Taste of Bonaire den ora nan trempan, ora cu e tabata cuminsando apenas, ainda nan tabata cabando di set up algun di e e tentnan di benta, pero nos a conversa cu señor Maurice Adriaans. Hey turista! Bienvenido! Gozando de Bonaire! Sí señor, ki tin, ki tin awe? Ah, hopi bon, awe nos tin un Taste of Bonaire pa nos bishitantenan, pero nos comunidad local tambe goza di tur tipo di cuminda cu nos tin pa ofrece na Bonaire, pero talbes tambe nos tin muziek, nos tin baile, parti di nos cultura y nos ta promoviendo reciclaje, dus recycling Bonaire, dus nos tin un Diferente aktividatnan di resiklahe, informashon tambe kon abo mes por yuda pa tene Boneiru limpi. aki pa mi sinta si. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Ay garganta ta mi alana, bashun beter pa mi bebe si. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Ay mucha chikitu yora, ay mi mama mi por drumi si. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Ma si mama grandi yora, anto speransa mi kaba aki. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Loke ta tin shelu duna kada un dia pa bo gradisé. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Puntra Belua pa mi kua kaminda el a yega aki. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Ay Belua si mi bida, ay Belua di mi kurason. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Ay puntra Belua pa mi kua kaminda el a yega aki. M'a yega, m'a yega, oh Belua, m'a yega, eh. Ay Belua Señor presidente, bon tardi, kasi anochi, bon dia, anochi. Un edishon mas di Taste of Bonaire, awe djasabra, 4 di ougùstùs. I ke tende boso kanta. E tremendo Taste of Bonaire, esaki ta bai bira e Recycle and Talent Edition. Bueno, nos a papia di Taste of Bonaire. Nos tin ku kumpli ku algun mensahe di esnan ku a hasi nos programa posibel, pero una vez ku nos bini bek, nos ke kompartí ku bosnan e e imágennan ku nos a kapta den e Taste of Bonaire pa bosnan tin un idea di kon dushi e ambiente tabata ta. Apenas e tabata e momento ku señor Maurice Adriaans a realisá e apertura di Taste of Bonaire kaminda ta tin un muestra gastronómiko di tur e kulturanan bibá na Boneiru. Nos a kapta djis e e parte inisial, pero despues den oranan di anochi e kos a sera ku un festival musikal masha masha grandi i ku un kantidat di aktividatnan masha dushi ku a pone ku te oranan lat di anochi e ambiente den sentro di Boneiru tabata masha dushi mes. Nos tabata ta ei sí pero sin cámara, ya mas den anochi. Pero en todo caso nos ke compartí algun imagen di loke nos a capta den oranan trempan. Well, y manera nos a bisa, nos tin cu cumpli cu algun mensahe di esnan cu ta haci nos programa posibel. Y djis nos ta bay continua cu e resumen aki di loke nos a graba na Boneiru, disfrutando di un ambiente masha masha dushi mes. Nos a mira dolfijn ta landa, nos a mira ke men no den den parke, no den sera, dolfijn cu ta den costa masha bunita mes y ke men un un bista cu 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 a a capta un un atencion masha masha grandi di tur e turistanan. Lamentablemente e momento ey nos na nos no ta tin e tempo suficiente pa nos por a capta algun imagen. Nos a mira nan si y y kisas si bosnan tin bon bista bosnan por mira algun di e dolfijnnan aki den e shot pero na e momento cu cu nos a yega ya e e manada pa mi bisa asina e grupo grandi a a bay laman aden. Pero e tabata un bista sumamente great. Señor, laga nos cumpli cu algun mensahe y djis nos a continua cu mas directamente for di Boneiru. Motivonan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agencia Funeraria Señorial. Profesionalismo y respet. Y nos ta back cu mas di nos programa Bon Nochi Corsou na nomber di Auto City den corazon di Saliña, pero mi tin cu bisa cu na Boneiru tambe Auto City Tin e mihó kolekshon di outonan i esnan sigur e markanan mas prestigioso. Na nos amigunan na Boneiru, meskos ku semper nos ta rekomendá nos amigunan di Kòrsou na Boneiru, bosan tin e eskoho di di por haña e outonan mas prestigioso rònt mundu i ku e mesun kondishonnan ku tin aki na Kòrsou, na Boneiru tambe. Sigur Auto City ku tin su filial aya na Boneiru. Tin pa bo un kantidat di autonan na e mihó preis, sigur manera semper di di tur e stock ku nos tin, pero semper tin un deal speshal. Ke men papia ku nos team di benta aya na Boneiru i aya nan tin nos amigo Leander tambe ku ta warda bosnan tur ku su team pa asina duna bo no solamente e markanan di mas prestigio, e mihó servisio, pero ku e mesun filosofia Ku nos ta atendé aki na Kòrsou, ku nos ta bisa tur dia, na Boneiru tambe Auto City ta un tradishon di ekselensia, e mihó choice, e mihó deal pa e mihó auto. Na nòmber tambe na di Agencia Funeraria El Señorial. El Señorial semper tin pa bo un oportunidat pa kombersá, pa tende kada kaso i pa asina duna bo e servisio ku e filosofia karakterístiko di El Señorial, ku profesionalismo i respet, ku ta e kos di mas importante. Pero ademas tambe El Señorial tin un plan de pago kaminda bo por paga poko poko i si akaso bo no tin e manera kon pa hasi e planifikashon trempan di un manera kisas amplio. Kombersá ku nos ekipo di benta, kombersá ku nos ekipo ku ta duna bo e planifikashon ei i nan tin e solushon pa hinka manera nos ta bisa den bon papiamentu, hinka un kos den otro i yega na e solushon pa si akaso algo sosodé den un manera repentino, bo ta bon prepará pa e situashon no haña bo di sorpresa. I na nòmber tambe di Sambil, pasobra tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Wèl, Sonan, Sambil ta un lugá ku mi ke invitá tur nos amigonan di Boneiru pa ora ku bosan bini Kòrsou no keda sin bishitá Sambil. Sambil tin e kolekshon mas grandi di pakusnan un ban di otro ku tur tipo di produkto, ku tur tipo di oferta semper, pero e kos di mas dushi ta ku ya e kalènder di ougùstùs ta kla, nos kalendario di aktividatnan di ougùstùs ta kla pa asina duna bo e opshon pa pa bosan kompartí Kada kos ku nos ku nos ekipo di marketing ta realisá, kada fecha oportuno, kada momento tin un ambiente ideal aya den Sambil pasobra tur dia ta un bon momento pa chill den Sambil. Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos seccion Ban Chill den Sambil. Atrobe nos ta den Sambil pa nos habri no solamente e luna di augustus pero pa nos habri un cantidad di di expectativa cu nos tin pa e back to school. Ya e muchanan ta preparando pa cuminsa school bek y sigur na Sambil nan a tene cuenta cu esey ta pesey atrobe nos ta hunto cu Fabi pa nos wak kico tur tin prepara pa e regreso Na skol di nos muchanan. Fabi bonochi, danki pa ta un bia mas, danki pa risibi nos akinan den bo kas. Nos ta den estudio di Tele Kòrsou aki na Sambil pa kòmbersá ku Fabi. Fabi, ki tin? Bonochi Herman, bonochi na bo televidentenan tambe. No ya, Sambil ta e atrobe ku awor aki hopi enfoká riba back to school, kual ku nos bai ofresé henter un siman ku kada mayor òf kada hóben por hasi nan kompra. Pa asina ei nan por bai skol bek ku tur kos nobo i ku e ultimo moda, logikamente. Ok, esei ke men ku paso ora ku m'a drenta m'a mira ku tin un dje pakosnan ku tin yen di kos, tin tas, tin kiko, ta solamente paña òf kiko ta e e itemsnan prinsipal ku boso a konsiderá pa òf ku kada pakos ta konsiderando pa e temporada aki? Basicamente nos tin tur cos, nos tin kets, nos tin jeans, nos tin blusa, nos tin schrift, nos tin mapa, nos tin tas, dus you name it, nos tin e. Dus manera mi ta bisa no, nos a zorg pa cu cada tienda participante tin tur locual cu eigenlijk un hoben tin mester pa asina eynan por cuminsa scol cu tur tur nan cosnan nobo nobo. Y cu prijsnan special? Y cu prijsnan tur special. Definitivamente. Ok, nos a papia di e siman aki, nos despues nos ta sigui trece tur e innovacionnan cu tin. Sambil ta administra e informacion poco a poco pa bosan no no brua cu cosnan cu ta e siman aki of cu ta otro siman. Nos tin hopi cos prepara, pero nos pa loke ta trata actividadnan pendiente, tin algo cu nos por adelanta? Tin algo den cachete pa adelanta of nos a warda e momento yega? No, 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 si, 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 nos por adelanta cierto cosas. Sowieso luna di augustus a cuminsa cu nos a enfoca hopi riba e parti di promocion pa scol. Despues ta sigui, e siguiente siman aki, djaluna, nos ta bay tin un un auditie, dus algo pa hoben pa loke ta trata Nancy. Nos ta bay tin un dia, segun mi ta djaluna dia diestres, nos ta bay tin un. Cuenta un historia cu nan lo bay conta di compa Nancy, pero no conta esaki so, pero tambe haci un show derover di con, pasobra esaki ta pa pueblo di Corsou, dus cada mucha por bini y tuma despedida pa cu e temporada di vakantie pa asina e por cuminsa scol bek. Ok. Well, so nan esey ta djis un pida di loke Sambil tin prepara pa e siman aki, no lubida Pasa na Sambil, ke men semper tin espasio pa nos tira un bista riba tur e nesesidatnan ku nos tin i mi sa ku Sambil sigur tin algu pa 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 satisfasé e nesesidatnan ei paso tin un variedat asina grandi di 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 pakusnan, di shop, di tienda, di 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 negoshinan i e food court sigur tin ta tin apertura di negoshi nobo na food court no? Sí, nos tin un un nobo ku ta bende sopi bou di e nòmber di Supsa, kual ku ta masha masha hopi bo mes bishitá. Pues na bo televidentenan i na bo mes mi ke invitá boso pa bini bin purba e sopinan ku Supsa tin di ofresé. Lo bo keda definitivamente enkantá. Enkantá. I nos yunan di Kòrsou ku gusta un sopi E ta e lugar ideal. Wèlsenan mi ta kere ku nos ta laga te aki pa loke ta trata nos banchil den Sambil. E siman aki kòrda tin henter un siman pa bo prepará un bishita pa Sambil huntu ku e muchanan i asina por yega na tur loke bosan tin mester pa e temporada di back to school ku sigur ta unu ku nos semper tin masha kuenta kuné. Danki Fabi, un placer. Danki, felis anochi. Taste di Reciclaje, manera nos a tende, nos a caba di tende awor aki. Nos nan hopi di nos Boneriano conoce nos Taste of Bonaire, dus un anochi placentero, nos lo tin nos hobennan ta bay expresa nan baile, nan canto, tur cos cu nan tin aden, cu nos ta bay goza awanochi di dje, pero tambe nos tin tur e tipo di cumindanan cu nos ta ofreciendo na Boneiru, cuminsando fo'i crioyo, peruano, Saté Indones, India, nos tin nos shakesnan aki banda ku frutanan. Dus gosa un anochi plasentero durante nos days di awenochi. Nos ta sigui te dies, dies i un ora manera bosnan ke. Anto purba tur e kumindanan. Ta taste, dus e inteshon tan bo ta purba no un kuminda so, pero tur kaminda purba un tiki, tin bolo tambe. Dus pasa un dushi anochi awenochi. Voor onze gasten in het Nederlands ook welkom op Bonaire. Als jullie niet hier wonen, als jullie als bezoekers hier zijn, welkom. We hebben iedere maand een Taste of Bonaire. De bedoeling van de taste is dat zowel onze gasten als onze lokale bevolking kan genieten van onze muziek, onze cultuur, onze dans. Er komen vanavond allemaal optredens daarover. Maar ook om een beetje te tasten, om te proeven over het eten wat er allemaal te krijgen is over het eiland, op het eiland van Bonaire. Zowel wat we noemen criollo, dus echt lokaal voedsel, tot alle soorten internationale aanbiedingen qua voedsel. Als je het lekker vindt, vraag ze waar ze hun restaurant hebben. En dan kun je gedurende de week nog een keer teruggaan. Ook allemaal snuisterijen, allemaal tasjes, meeste dingen lokaal gemaakt. Dus heel leuk, kijk eens rond, koop wat leuks. Een herinnering aan Bonaire en geniet van de avond. We hebben vanavond een speciale topic. Dit is de Taste Going Recycle, Going Green. Dus we gaan Bonaire steeds meer focussen op Green Destination. Dus bezig zijn met recycling. We hebben vandaag een samenwerking met Selibon, dat is het vuilophaalbedrijf van Bonaire. En Statiegeld BV, een private onderneming die ook zich erg inzet voor recycling. En zij zijn sinds 1 augustus hebben ze een samenwerking over het inzamelen van glas. Daarom zijn die gele bakken die je overal ziet staan, dat is specifiek voor glas. Want Statiegeld BV gaat het glas hergebruiken. Dus het glas wordt gecrushed, wordt verwerkt in zand, in cement, in asfalt. Zodat het niet op onze stort komt, op onze landfill, maar dat het hergebruikt wordt in onze economie, in onze gebouwen, in onze straten, etc. Dus een grondstof die opnieuw gebruikt kan worden op Bonaire. We zijn met Bonaire Duraderos, een andere stichting, bezig om het gebruik van foambakken te verminderen op Bonaire. Je zult zien, alle stands vanavond, die zullen recyclebare bakken hebben. Dus bakken die in de natuur kunnen afbreken. Want foambakken die liggen er over 1000 jaar nog steeds. En dat is niet iets wat wij willen promoveren als Bonaire. Wij willen echt groen. Wij noemen het blue. Bonaire Blue. En als je naar buiten kijkt, nou, je ziet de zee, de lucht, prachtig blauw. Dat willen we graag zo houden. En we vragen aan jullie allemaal om mee te doen. Celebon heeft nu al meer dan vier locaties waar je je recycledproducten kunt brengen. Dus als je hier op vakantie bent, zit je in een hotel, zit je in een appartement, verzamel je plastic flessen, je glazen flessen, je karton, je blikken. En ga naar een van de verzamelcenters van Celibon. Er is eentje naast Warehouse in het centrum van de stad. Maar je hebt ook een bij Rincon, je hebt eentje tegenover de rotonde bij Hato. Verschillende plekken waar je gewoon je plastic, je blikken, je glas kunt brengen. En Celibon zal ervoor zorg dragen dat dit hergebruikt wordt. Een gedeelte wordt geëxporteerd en een gedeelte wordt lokaal weer gebruikt, zoals ik zeg, bijvoorbeeld het glas. Dus jullie allemaal geniet vanavond van de muziek, de cultuur, het eten, de snuisterijen, de tasjes, de kleren. Have a nice evening. And also for our guests in English also, welcome to Bonaire. If you do not live on the island, welcome to our island. The people that live on the island, welcome to the Taste of Bonaire. We have this event every month to celebrate our culture, our music, our youth, and also our food. That's why it's called the Taste. You can come, there are different stands that sell different kind of food on the island. And the idea is that you try all the stands and have a taste of the different products that are offered on the island. If you like something very specially, then you ask these people, "Okay, where's your restaurant? How can I get during the week some more of this food because I really love it?" But the intention is just enjoy yourself tonight. We will have a lot of youngsters of Bonaire that will show you their talents. Yes, and we will also be celebrating a group of youngsters that did something special for Bonaire that became internationally famous with a movie. But we will get back to that later in the evening around 8 o'clock, 8.30. They will be on stage and we'll explain a little more about this happening. Also, don't forget, this taste is the taste dedicated to recycling. We want to become, as Bonaire, an island that is very conscious about the reuse of products and clean and keeping our environment clean, show respect for our culture and show respect for our people. Yeah, so tonight we celebrate that. We will focus tonight specifically on recycling. You will see these yellow containers everywhere. These are specifically to collect glass. Because we have a cooperation of Selibon as a corporation starting the 1st of August with Statiegeld NV, a private company, and they are reusing all the glass collected on Bonaire by Selibon and by you all to crush it and make it back into sand and reuse it in cement and in asphalt, etc. So the glass bottles of Bonaire shouldn't wind up in our landfills, but it should be reused. You will also see the food stands. They will be using these containers that are from recyclable material. We try to stop using foam. Foam stays into your landfill or in your nature for 1,000 years. Yes, and that's not what we want. We want something we use these days to get out of our system. So we have recyclable boxes used by the food stands, and the next step for us will also be to use reusable cups when you go to the bar. It's not so far as yet, but that's the next step for us within Taste of Bonaire, so you don't have all these plastic cups. So again, you have glass, put them in the yellow containers. You will see the food is recyclable, and you yourself can also do your part of this in collecting. If you are in an apartment, staying in an apartment or at a hotel, you use your plastic bottles, or you have your tins, or you have your cartons, or whatever. Selibon has different locations around the island where we can collect these materials. There's one in the center of town near the warehouse. There's a collection station. You can go there during the day and on Saturdays, and you bring your plastic bottles, your tins, your cartons, your glass, everything, batteries, oil, car oil, everything is reused on the island or exported from the island. So help us keep our island clean. Enjoy the evening. Again, as I said, taste the food, enjoy the music, enjoy our youngsters, and have a very nice evening. And come back quickly to Bonaire. Thank you. Well, esei tabata un Maurice Adrians kontentu di loke el a realisá, pero tambe loke e resultado di su trabou a duna. A duna. Awendia tin mas hopi hende mas trahando riba tereno di turismo i tin mas aktividat i mas turista bishitando Boneiru. Mi tin ku bisa ku pa dia di Boneiru tambe nos a komprondé ku tin preparashon di tradishonal karera di motosaikel ku ya pa mas ku kiko mi n' ta kòrda kuantu aña esaki ta bai bira, si ta 20 aña òf ta 19 òf ta 20, ta tin algu asina ku Lando a bisa nos biaha pasá pa loke ta trata e organisashon p'e aña aki. Nos a top'é, nos a kombersá kuné. Lamentablemente tempu no a alkansá pa nos trese un entrevista kuné, pero pa tur nos amigunan amante di motosiklismo, tin ya kaba e preparashon pa e dia di Boneiru, pa asina e karera di dia di Boneiru, ku e un pionero, e un ku a kuminsá ku e karera aki pa loke ta trata e dia di Boneiru komo e karera pa asina selebrá dia di bandera, manera nos sa bisa na Kòrsou, ku asina despues. Well, nos tin algu mas di loke nos a kompartí aya na Boneiru, i kos ku nos ke kompartí ku boso, algun imágen pa boso tin un idea di desaroyo ku tin na momento aki, spesialmente pa loke ta trata e área di konstrukshon. Paso tin bisa ku, por ehèmpel, e área di konstrukshon ta, e un indikador di kon ekonomia di un pais ta. Sin duda, nos a mira Konstrukshonnan chikitu, konstrukshonnan grandi, barionan kompleto i ya, e ta un esenario ku ta primintí ku si e kos ta bon manehá, si Boneiru ta keda bon bon guiá i e kosnan no sali fo'i man, pasobra tambe tur kos mester tin un balansa, no tin duda ku Boneiru lo lo bai krese konsiderabelmente den e último den e mas den e añanan benidero den e mesun ya den e mesun bista ku nos por a tuma nota ku el a krese den e añanan resiente pasobra e e bo ta ripará ku tin un oumento konsiderabel den e movimiento ekonómiko na Boneiru. Esonan i nos a yega na final di nos programa djawe. Nos ta bai bek den Kaya Grandi pa asina na Wilhelmina Plein pa asina kompartí ku bosan un tiki mas di e dushi ambiente ku ta tin aya na Boneiru i ku un invitashon pa bosan bai disfrutá. Si bosan tin kualke dia un deseo di bai disfrutá di un fakansi chikitu òf grandi, si bosan tin tempu sin bai Boneiru, tin hende na Kòrsou ku mi konosé ku nunka no a bai Boneiru. Wèl, ta un bon oportunidat pa bosan bai sera konosí ku e kantidat di kosnan ku tin, e kantidat di lugánan ku a habri, e kambio grandi ku Boneiru a duna pasobra eshonan e ta parti di nos famia. Ta sukon ku bai bin atrobe manera nos a bisa na kuminsamentu, hopi kos a kambia politikamente, pero e sentimiento di nos komo islanan ruman a keda. Mi tin ku bisa ku amo a biba kasi dies aña na Boneiru i e periodo ei tabata un periodo masha dushi mes i ora ku mi a bai mi a mira kon Boneiru a bai dilanti, ami ta masha kontento pa pueblo di Boneiru. Awo atrobe pa esnan ku a sintonisá nos un tiki lat, mi a bisa ku mi ta relatá loke mi ta mira e parti di di e análisis ku mester ser hasí ku tambe ta na su lugá pasobra e palabranan ku mi a usa na inisio tur kos tin un preis loke nos mester bai wak awo ta si e preis bale la pena si òf no. Meskos ku si bo ta bai kumpra un kos bo ta bai kumpra e glas aki ya e ta bunita e ta di kristal e tin tal kapasidat Awor bo tin ku wak si en berdad bale la pena pa bo paga loke nan ta loke nan ta kobra bo p'e òf si simplemente bo ta bisa no e ta un preis simplemente tambe tin ku sa kon pa mi us'el mi ta bai us'el di un manera komersial e ora ei mi ta mi ta sirbi den dje tantu bibida anto e ta repre anyhow un análisis ku kada hende tin ku hasiel ku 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 base pasobra otro kos ta ku nos ta lesa hopi bia riba rednan sosial masha hopi komentarionan ku tin solamente ingrediente polítiko aden. Es decir, hende cu politicamente por tin sintimentonan contra loke ta pasando y nan ta expresele di tal manera. Tin hende cu tin sentimentonan pro loke ta pasando y nan ta expresele di tal manera. Pero si e partidonan politico cambia, e situacion ta keda mesun cos, anto bo ta ripara cu e mesun hende cu antes tabata bisa cu nan ta cu nan ta pro, nan ta sigui pro y esnan cu nan tabata contra, nan ta sigui pasobra ta ta kosnan ku ta tumando lugá i ku niun hende por bisa ku e no ta bèrdat. Tin kambionan positivo na Boneiru i loke na e momentonan aki pueblo di Boneiru tin ku mira. Mantené, tene duru e kultura boneriano pa e no bai pèrdí, pasobra kon ku bai bin, si bo ta ripará por ehèmpel e show musikal ku ta tin e parti prinsipal, loke mi a mira trempan, anto ya bo ta mira ku tin tin ingredientenan, mi no ta bisando ku nan ta negativo, mi ta bisando ku nan ta señal di kambio, anto si mi tin un show ku tin ingredientenan kultural òf ingredientenan artístiko, ingredientenan visual ku no nesesariamente ta kuadra ku loke semper Boneiru ta tin, esei no ke men ku ta un mal indikashon, tur lo kontrario, ta un señal di evolushon. Basta ku paralelamente ku esei tambe tin e loke semper nos a mira ku ta nos kultura, nos muzik, nos elementonan kultural bon representá. Ah, ku nos por kombiné? Sí, pasobra ta yega un momento ku esei ke men evolushon. Nos ta krese, nos ta habri un tiki e bentana i otro tipo di di brisa drenta, pero sin perde loke ta di nos. Anto einan pueblo di Boneiru, e generashonnan mas yòn di kual mi ta gosa ku tin asina tantu músiko hóben manteniendo e músika folklóriko di Boneiru vigente, pa mi esei ta un ingrediente masha masha grandi mes. Ku tin hende ku no ta laga e kultura di Boneiru bai. Esei ta algu sumamente importante. Awor ku nos ta kombiná ku otro kosnan, tambe ta yega un momento ku si bo ta mira un show, bo ke mira kambio, bo ke mira kosnan nobo tambe tumando lugá i no e kos ku semper ku tin biaha bo ta bisa, no, pakiko mi ta bai si ta mesun kos mi ta bai mira. No, tin kosnan nobo pa wak, pero basta ku nos no ta pèrdè nos balornan kultural, ku nos no ta laga nan bai pèrdí pa influensia di otro tipo di kulturanan ku ta pasa riba nos òf simplemente pa deskuido ku hopi bia si no tin generashonnan di relevo e kosnan por muri su so. No nesesariamente niun hende mester mat'é, por ta e ta e ta e ta muri su so. Meskos ku por ehèmpel ora ku mi ta bisa na Kòrsou ku nos tin e e e kresementu di edifisionan ku tin un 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 imágen ku no tin nada di haber ku nos kultura arkitektóniko, pasobra nos a nos a desaroyá edifisionan sumamente moderno, pero ku bo ta mira ku nan tin e influensia, dispensa, e influensia kultural arkitektóniko di nos tempu di ántes, di nos Antillas, ku ta nos kultura, ku ta nos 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 balornan, ku tambe arkitektura ta forma parti di nos ingredientenan karakterístiko di un pais. Awèl. Arkitektura a modernisá pero a mantené su raisnan. Awel, nos tin poko edifisio masha straño i ta importante pa nos wak kiko nos por hasi pa aki poko dia nos bira un pais ku no tin nada bunito pa mira i solamente edifisionan virkant ku parse un kaha di sapato, lokual sigur tambe ta e kaso na Boneiru. Atrobe mi ta bisando ku Boneiru ta bon, Kòrsou ta malu. No, mi ta djis mi a pone un ehèmpel. Papiando di nos kultura, Boneiru tambe tin ku hasi mesun kos. Pa no bin solamente edifisionan ku ta ku ta ku ta, mi ta papiando foral edifisionan komersial, lokual mi no mira hopi si na Boneiru, pero en todo kaso tin sierto kulturanan ku tin e kostumber di desaroyá edifisionan ku simplemente nan ta traha un manera un kaha, un kos virkant, pone e tegel pafó i ya, esei ta un edifisio. Anto mañan e no tin niun atractivo pa mira. Anto esey ta cosnan cu mester wak un manera con a paso di tempo nos por, mi no sa si ta eherce algun tipo di influencia di tal manera cu e edificionan cu ta keda desaroya, foral den e centro di ciudad, pero den urbanisacionnan cu tin masha bonita y mañan bo ta lanta mira un edificio cu ta un como masha straño mes. Anto esey ta cosnan cu nos tur tin cu mira den tur nos islanan. Pasobra poko dia pasá, papiando a propósito di multikulturalidat, esei ta un echo ku ta un realidat den tur nos islanan i ku kada bia ta bira mas i mas grandi i por lo tanto nos tin ku preservá nos valornan kultural. Shonnan, dje forma aki nos a yega na final di nos programa djawe. Kontento di por a kompartí ku bosan un programa mas. E bia aki tirando un bista riba Boneiru, kompartiendo ku nos amigunan di Boneiru un programa mas pa bisa tambe na pueblo di Boneiru. Bonochi for di Kòrsou. Esey pues, fuerte aplauso, round of applause. Nathan Mercera, diferente presentacion, manene. Y bou di guia, liderato di maestro Danny Yanga. Fuerte aplauso. Aki nos muchanan talentonan local. Tele Curaçao.